Kemudian, kemudian, Paduka Betara Mangké. Wah, wah. Kemudian. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Ratu Hyang Betari sampun samian puniki sisian. Sayang, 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 sayang. Guru apa kayayata, riamak sira Sang Prabu Erlangga. Risampun wangsul sira nanah. Niratna. Iya, iya, tuh. Ibu Biparaya Kamintra. Tumusagena, tumusagena. Maka, maka surusin kanang dulu. Mareng semesan. Laraken tekawisesan. Muang. Sampun kita. Abusana punani kanang pangreh. Nah, itu. Pasiang. Puspa itu, ya, puspa sama. Apang punani kanang. Nah. Si anu sana, ya, nah, sana. Nah, mapan suba jangkep busanan Nyi Kamben Putih Duren pun sampun polih nyi tiang. Aduh, ni mula niku. Niki. Wah. Deng-deng kapisan ini. Sira diundang ngalahkan kawisesan ngalahkan 1000. Oleh panugrahan yakin. Kemarin tengah. Maring tengah umpatan agung. Iya, iya, kawisesan ira kinarani manusia sukadewa. Pagelaran kepala bumi. Bawakan. Nah, pangkito, pangkito, suba kabeh jalu kapisan ni, dadi apa ni bisa? Oh, orang jagat kenal ni. Masih bocor, belajar. Luk beliu. Nah, ini kacang nih, pensiun nih. Nanti aku lihat nanti. Wali sampun kita kayuti kereta. Wonten ganep kita keteng sira hyang lawan sisian-sisian. Ayo kita nunane parian. Enak ngelincir kita nyatur panokane jagat. Lah makane petang jagat sedaya mlaku wani-wani. Prabu Dewa. Bergaya berkali, tunduk seperti, weh, saruan. Ngawé tuku ring kain jagat. Nyatur désa. Angkita sira. Waduh, Betara Kandung maring kayangan dalem. Waduh, Betara Kandung maring kayangan. Raja Wata. Nugraha ya sira. Riwan katu kami sampun angin kanang pati. Abang sampun. Masuk ke nang kanang. Anu Buddha. Anu maring jamu. Aduh, mantap. Doa, aduh. Alon-alon seperti. Iya tuh, deleng-deleng ri taru mijil sira Karyana Patih. Wah, angup titiang ngantenang sapamedal Palungguh Gusti. Kariwa sang rangsuk ikunang raja busana. Ritatkala dané suud ngrangsuk madan raja. Oh, kena. Oké, gigi sanget nyaking bas bokoh cokoré. Kodure apa itu lho? Nggih, ngiring. Terus. Iya, iya, ika sinanggah. Sudra jati. Lagi, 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 lagi. Ya. Wajah semua. Buruan semua. Kau pikir gitu. Wah, wah. Apan Yayan niki katonan wis mansira Walu Nateng. Né ana umah Walu Nateng né kocap seremé. Andian luir madur gama wis mata. Oleh tibar. Kéné madur gamané umah Walu Nateng nira. Uli umah kén bos serem. Luir, aneng tungtung engkang. Wah, di muncuk punyang kayu ini. Anu dangdang mawatang ya pada kepala. Waduh, gedé wah itu bes liwat ambil among munyi wah. Nah, yén nyai ngelekas, mon panugrahan ring Ida Hyang Bhagawati. Ida ngreh nglaraken aji ugig. Ingreh nglarang madan aji ugig. Amustikara. Amustikara. Anyuguduman. Nah, ritatkala nyatur désa kita minta sewa nugraha. Nah, nyatur désa nunas panugrahan. Nyuku tunggal ritatkala ya ngreh. Ngreh. Ya nanu dirupa. Itu ngurang kanang tengahing pangastara. Yén nglekas di tengah pangastara. Hah? Hyang Nini Bhagawati asung winugraha. Hyang Nini Bhagawati asung walu nugraha. Kéné. Murah, murah, murah. Waringin Sungsang. Nah, itu pengliakan nyi madan, pengliakan Waringin Sungsang. Ih, nebah dening prawateking buta kala makabéh. Sisian nyai sing ada ané nyembah watek buta kalané pang tawang, Nyai. Wanyu Dirupa. Wekameng marikanang Pasar Agung. Yén ditu nyi nglekas di Pasar Agungé. Hyang Batari Melanting sih winugrah ring kita. Ida Hyang Batari Melanting sih mapica panugrahan tekén déwék Nyai. Sinauran dening suara kabéh. Nah, sembah banding wong sugih. Wanyu Dirupa. Wanyu Dirupa. Marikanang panguluning sétra. Duh, gumatap gumitap rok sira. Wah, anu wani masuara. Makejang watek gumatap rok sira. Sing ada bali. Kayu waktu. Tuhu ngaleres panglekasan. Aja ngreres. Wanyu Dirupa. Wanyu Dirupa. Marikanang kayangan. Nah, yén Déwa Wanyu Dirupa nglekah di kayangan. Batari Kayangan asung winugrah. Durga Bucari. Nah, itu Déwa Batari madan Durga Bucari. Arura kara rupada. Arura kara rupada. Maenah juga rupada. Wah, magenepan. Magenepan. Sing kena penepuan. Sing kena nepukin. Dadi Durga Ulang. Dadi Durga Déwa. Yén katén katén Gusti Patih. Jagal mangsa jagat Kediriné. Pinaka tabeng wijang di Kediri. Makana sida. Aweh panugrahan Gusti Walu. Wang mresidang mrejaya i Walu nata nata kira. Ya. Nggih, terus. Mangké sigra, sigra. Tumujung mrika tadi kanang kayangan dalem. Gini, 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 gini. Oke, terus, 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 terus. Makana sida minta sih winugraha lawan Sri Hyang Betara. Nggih. Nunas panugrahan ring Ida Betara Dalem mangda prasida rahayu pamargan palungguh Gusti. Terus alon-alon warga. Gusti. Iya. Maju bosira krian. Inggih. Kanang natar Wesir kayangan. Ampun, oh, ring natar jagat. Niki. Mulukan marwata di kanan kediri. Ring sasat marang. Nyupat, nyupat, sananing gering merana sané wénten niki. Pakulun! Hyang Batari Giri Putri. Kemudian, kemudian, Paduka Betara Bakti. Wah, wah. Kemudian. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Marangke, marangke. Marangke. Ai, pesona marangke. Salah, salah, oke, salah. Pendek, Bin. Bin ada nih. Iya, aduh. Ampun.